Hola amigos, buenas noches. Pues se han venido bonitas las lluvias aquí en Zacapu, casi diario. Y así está nuestro centro, muy tranquilo y mojado, y muy limpias las plazas, las calles, las banquetas, porque ha llovido, pero que sí ha llovido, amigos. Muy tranquilo, pero así es. Por aquí andamos caminando para compartirles algo de nuestra linda tierra Zacapu. Saludos para todos los amigos que nos siguen, que son de otras ciudades, que se encuentran en Estados Unidos también. Saludos para los amigos de Ensenada, California. También tenemos seguidores de Ensenada, California. Un saludo amigos de Ensenada, California. Y para nuestra amiga que es de Pánuco, Veracruz, que se conecta a nuestra página, frontera con Tamaulipas, Pánuco, Veracruz. Saludos amiga, gracias por sus likes y sus bonitos comentarios. Bueno, aquí andamos por el centro para que vean cómo está esta noche.